Ménggésunam, sé sékon, sé yoksabí. Yoksabí sémpé agerém gerdo, agerém gerda, ísíng ílíngém ledo. Yoksak ager gernam kayém, aipé kal dungkandak, tanidé émpé dumang ager tarungém gertíl dudak, yoksabí sé ísí puliyém ledung. Sé puli sé Gomari puliyé. Yoksa! Ísíng ílíngém kap ledak jin katok ragama, appíngai kindak, appíngai lejodak, émdak gomsi. Ísíngém sémpé ledo. Aiyop leyémílo, aiyopé bísin sadung. Odokké ékkai dékkai leyémílo, sadak gomsin bíkké porisoy dém aiyopé kangkandok imamílo agerdém kabomang. Odokké ísíngém leyémílo aiyopé mami mangkordé lépanam pidak kangkandokpé goru nenjek galamadopé agerém gerpadung. Goru nenjek gayémílo sé puli sém dopadung. Ríkkila aiyopé agerdém gerdang. Katok kapé kangkandak. Odokké homoido kangkanpé labbur gíburda. Kapé ag aomang mayarakji. Édémípé sémpésin bulumsin ayapayé. Odopak aila dudo. Yoksa, yoksa, yoksa. Yoksa né milbodé sé yoksa.